Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang kembali di video saya. Dan hari ini saya akan berkunjung bersilaturahmi ke rumah terpencil menyendiri yang ada di dalam hutan belantara ini. Dan informasinya di sana ada seorang wanita cantik yang berumur 28 tahun belum menikah, teman-teman. Nah, kita akan berkunjung silaturahmi. Kita akan dengarkan seperti apa pengalaman kehidupan dari kecil sampai sekarang udah dewasa tinggal di hutan seperti ini. Oke, saya sudah ada di depan rumahnya, teman-teman. Kebetulan tadi jalan setapak dan akhirnya nyampe juga di rumah satu keluarga yang tinggal di dalam hutan ini, teman-teman. Ini hampir tidak ada tetangga selain rumah ini yang menyendiri. Nah, kebetulan ada nih pemilik rumahnya. Assalamualaikum. Alhamdulillah ketemu juga nih. Teteh, mohon maaf ikut silaturahmi. Nggak apa ya, Teh ya? Silakan. Lagi aktivitas apa, Teh? Ya, ini lagi nyapu. Lagi nyapu. Alhamdulillah lagi nyapu. Nah, Teteh, saya mau sedikit ngobrol-ngobrol terkait kehidupan Teteh selama tinggal di hutan ini. Nggak apa-apa ya, Teh ya? Oke. Iya, makasih Teh. Nah, teman-teman, sebelum ngobrol kita kenalan dulu. Maaf, ini Teh dengan Teteh siapa? Cucu. Teh Cucu. Teh Cucu ini di sini sama siapa aja, Teh? Sama bapak. Sama Bapak. Kedua aja. Oh, berdua aja. Oh, kalau Ibu kemana, Teh? Oh, udah gak ada. Mohon maaf ya, Teh ya. Ibu Mas sudah almarhum. Nah, Teh, selama tinggal di sini, berarti Teteh ini lahir di sini atau emang pindahan, Teh? Lahir di sini. Oh, udah lahir di sini. Oh, kalau umurnya boleh tahu berapa, Teh? 28. 28 tahun. Oh, iya iya. Nah, Teteh kan lahir di sini ya. Itu ketika waktu kecil ini Teteh bermainnya sama siapa aja, Teh, di sini? Kan ada kakak gitu. Oh, ada kakak. Kakak, adik. Oh. Di sini. Kebetulan sekarang mah udah berkeluarga, jadi udah nggak di sini Udah gitu. pada gede. Oh, udah pada gede. Udah dewasa ya. Oh, iya iya iya. Teh, sambil duduk ya biar Tetehnya nggak cangkel, cek Sunda nama. Waduh, luar biasa sekali teman-teman ketemu sama Teh Cucu yang tentunya ini boleh dibilang di tengah hutannya, Teh ya, tanpa tetangga, jauh kemana-mana. Ini mohon maaf, Teh, kalau Teteh waktu kecil sekolah itu jalan kaki atau gimana, Teh? Jalan kaki. Sekolah tuh. Iya. Oh, ada temannya, Teh, waktu itu? Banyak teman. Banyak. Kalau dari sininya sama siapa? Sama adik ada, itu cuma beda 2 tahun. Oh, sama adik tuh. Iya, sama. Jadi jalan kaki dari sini melewati hutan gitu ya. Iya. Dan juga sebelum ke rumah Teteh tuh kita melewati area pemakaman umum yang cukup besar ya. Lewat situ juga, Teh? Iya, sana. Oh, iya. Nah, kan menuju ke rumah Teteh Cucu ini jalannya tanah ya, Teh ya. Itu kalau musim hujan gimana, Teh? Ya, licin. Licin. Ya, jeblok. Iya. Iya. Boleh Kang Arul menambahkan, Kang Arul? Kalau orang tuh mikir, tadi kata lah, ya, Oke. kata lah, jangan mikir sekolah lah tadi dong. Nah, Teh, kebetulan Teteh hari ini berdua saja sama Abah sama Bapak ya. Nah, keseharian Teteh di sini ngapain aja, Teh? Kan hanya berdua tanpa tetangga gitu, ngapain Teh sehari-harinya gitu? Ya, di rumah paling beberes rumah. Beberes rumah. Main sama kucing. Oh, sama kucing. Ya, pelihara kelinci. Biar kelinci. Oh, jadi Teteh Cucu ini mungkin saat ini menggantikan ibu yang sudah tiada ya, beres-beres rumah dan mungkin aktivitas yang lain ya. Juga temannya mungkin sama kucing aja hari ini. Ya. Oh, jadi karena gak ada teman sebaya ya, Pada jauh. pada jauh, jadi mainnya sama kucing aja. Ada berapa, Teh, kucingnya, Teh? 8. 8. Oh, iya. Nah, Teteh kan udah 28 tahun sekarang. Jadi sampai
Sekolah apa teh? Tamatan apa? Aliyah. Alia. Ya, Oh, nggak diterusin gitu, misalkan ke perguruan tinggi gitu. enggak. Oh, sampai Alia saja. Ya. Jadi 28 tahun teh belum punya pasangan gitu teh? Belum. Belum, tapi ada gitu ya? Insya Allah. Insya Allah. Boleh. Teh, ini kan teteh di sini boleh dibilang terpencil ya. Jadi nggak ada untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari itu gimana teh? Untuk keperluan bahan pokok segala macam gitu, untuk kebutuhan lah di sini. Itu belanjanya kira-kira kemana di sini? Ada ke desa sana, kecamatan. Kemana, ke Lemasugi? Iya, berarti? Lemasugi. Tapi ke sana kan ini perjalanannya cukup jauh ya teh. Dari sini kira-kira berapa Menit. menit atau berapa kilometer teh? Ya, kalau ke Lemasugi paling 2 kilometer. 2 kiloan. Itu jalan kaki? Ya enggak. Pakai Mana motor. kuat. Berarti teteh pakai motor sendiri ke sana. Iya. Nah itu kan kepake motor kan kalau misalnya kayak sekarang nih musim kemarau, kalau lagi musim hujan kan becek. Ya, Emang bisa teh? Bisa, udah biasa. Oh udah biasa. Luar biasa, berarti ini selain cantik ini teteh ini gadis yang tangguh ya teh. Biasa aja. jadi jauh, lumayan ya. Kalau bawa motor berapa, nyampe setengah jam nggak ya? Kurang setengah jam. Maksudnya kurang dari setengah jam gitu udah nyampe. 15 menit kurang nyampe. Nah berarti kalau gitu teh untuk kebutuhan sehari itu nggak bisa tiap hari berarti ya, harus langsung nyetok gitu istilahnya. Iya. Jadi sekali belanja untuk 1 minggu atau untuk berapa hari lah gitu ya. Karena memang sangat, ya boleh dibilang jauh lah gitu, nggak ada tetangga sama sekali. Adapun yang di sebelah sana itu katanya rumah jarang dihuni ya teh. Iya. Jadi tapi bener kan jarang dihuni, maksudnya hanya siang aja yang Iya, rumah yang jarang, iya. Jadi benar-benar nggak ada tetangga sama sekali, bahkan bukan hanya tetangga, nggak ada teman juga ya di sini. Nah, oke teteh. Mohon maaf tapi ya, kan teteh di sini nggak ada tetangga. Ini terkait kisah malam nih ya. Kalau malam hari teteh pernah nggak di luar sendirian gitu menikmati suasana malam gitu teh? Enggak, dingin. Oh dingin. Jadi di sini tuh kalau malam dingin teh? Dingin. Oh karena ini daerah pegunungan gitu ya? Oh kirain teteh menikmati suasana malam sendirian di Serem rumah. juga. Oh serem. Ya iya. Oh. Ada gelap, sana gelap, sini gelap gitu. Iya teh, kan ini hampir jauh dari perkampungan ya. Ini teteh pernah nggak ngalamin semacam nggak ada listrik di sini? Pernah teh? Pernah. Waktu kecil. Ya. Tapi pas umur berapa ini udah ada listrik ke sini? Pas MTS ya, udah ada. Jadi dari lahir sampai MTS mah Nggak ada. berarti gelap-gelapan ya? Gelap ya Kang Arul ya? Pakai damar sih. Pakai damar, cempor ya teh ya? Nah berarti waktu itu juga belajar juga harus masih pakai damar ya? Pakai cempor. Oh iya iya. Nah teh kebetulan kan teteh sendiri di sini tanpa teman sebaya, pernah nggak merasa kesepian gitu teh? Ya kadang Pengen- ya itu manusiawi. Pengen ada temen gitu. Jadi pernah nggak sewaktu-waktu, aduh jenuh banget nih sendirian di rumah, main gitu ke kampung ke sana, pernah teh? Pernah. Oh, jalan kaki, naik motor. Naik motor. Oh, naik motor. Oh, kalau jalan kaki nggak kuat gitu. Ya udah capek aja. Oh capek. Udah musimnya motor. Iya. Nah kebetulan teh di samping juga ini ada mobil ya. Kok jalannya kemana teh? Ya ke jalan ke sebelah sana. Oh, emang bisa gitu? Bisa. Kan kecil jalan teh. Ya kalau udah yang biasa mah bisa gitu. Jadi yang makanya harus yang udah Yang udah tapis lah gitu, udah lancar ya. udah profesional gitu ya. Profesional, amatiran mah nggak bisa. Kan jalannya ke sini masih tanah. Itu kalau musim hujan gimana bak kendaranya teh? Ya becek aja. Becek, tapi masih bisa. Bisa. Oh, kirain teh. Dipaksain sih. Oh. Harus pakai ban ini Kang. Apa? Kayak ban tahu tuh. Oh iya. Ban cross. Cross gitu ya. Yang buat ke gunung-gunung itu ya. Ada yang pakai ban kayak gitu kan motornya di sini ya. Pakai rantai itu. Oh pakai rantai. Oh lebih ini ya tuh, lebih kuat ya. Iya.
Ya kebetulan di sini kan Teteh sendiri ya Teh ya. Ini kembali lagi ke suasana malam nih. Mohon maaf ya Teh. Berarti Teteh merasanya kalau keluar malam di tempat Teteh sendiri merasa seram atau gimana Teh? Ya gitu aja. Karena heningnya gitu. Ya hening aja. Ada perasaan merinding nggak kalau keluar malam gitu Teh? Ya itu. Ada perasaan Iya merinding. jarang keluar sih, paling ke jamban aja, ke Oh, kamar gitu. mandi gitu. Oh. Baru keluar kalau malam. Ya kebetulan kamar mandinya juga di luar ya teh. Tapi pernah itu misalnya malam-malam keluar mau ke kamar mandi tapi merasa takut nggak jadi, pernah nggak ya? Ya pernah. Pernah. Itu waktu kecil ya, kalau sekarang mah udah ya udah biasa biasa, aja gitu. udah dibiasain. Itu karena apa waktu itu nggak jadi ke jamban gitu? Karena apa? Ya kayak bayangan-bayangan takut ada yang hal gitu. Padahal itu cuma cuma apa ketakutan Bayangan, gitu. bayangan. Yang dibuat aja. sendiri ya? Iya, jadi padahal mah nggak ada itu. Ada. Nah Teteh, saya dapat informasi tapi mohon maaf ya, katanya sekitar rumah Teteh itu hutannya masih sedikit agak angker. Itu benar nggak Teh? Teteh kan yang ditinggal di sini nih, ini mah menurut orang-orang gitu. Ya kalau dulu-dulu mah masih sepi banget ya gitu. Kalau sekarang mah udah biasa aja sih. Udah nggak terlalu gitu, nggak terlalu sepi. Kayak dulu gitu. Dulu mah masih banyak yang gitu, banyak ular, banyak serangga gitu. Sekarang mah udah nggak sepi lagi gitu. Berarti waktu kecil mah ini teh kayak udah hutan belantara gitu Teh? Ya masih kayak hutan perawan gitu. Oh, kayak Sekarang mah udah pada banyak orang gitu kalau Banyak siang ditebang hari. juga ya, pohon-pohon banyak ditebang. Udah banyak yang sering beraktivitas di perkebunan lah gitu intinya. oh, iya. Jadi udah dibuka lahan ya. Udah Kayak- sebagian mungkin ada sawah juga ya Teh ya. Ya. Iya, Kalau dulu mah belum ada ya? iya sebelah sana mah sawah ada. Ada. Tuh, dari dulu sawah. Iya, iya. Sekarang mah banyak monyet gitu. Oh. Jadi susah kalau sawah itu. Oh, iya. Banyak monyet di mana tuh? Di sini Oh di sini sering ada yang datang ke sini, ada pernah. sering. Oke, teman-teman. Itulah obrolan saya dengan Teh Ucu yang tinggal menyendiri tanpa tetangga berada di area hutan perbukitan ini, yang kebetulan Teh Ucu ini sudah lahir dari sini ya, sudah lahir di sini. Dan saatnya saya pamit undur diri. Terima kasih sudah nonton video ini. Kita jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.